Ara na. Ano? Accepted challenge. 500. Lollipop. Ay, lollipop. At Sabon. labada. Labada niya. Okay. Para sa pabandre. Ikapa. Ay, wala pa. Ibutan na dayo. Puta ko na gani. O, tiara na. O, haran sa paa mo, ha? Okay. 1, 2, 3. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Galing. Ulit. Isa pa. Practice. Lollipop. Sabon. Hindi ka na. Naperde ka na. Lollipop. Final. Ate, i-final na. I-bailo na eh. O, bailo na ha. Okay. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Last chance. Sinuto lang 500 ah. Last. Ano na? Wasted. Okay. Sabon. Tak. Ang lollipop mo. Lollipop. Hindi. Hindi ko yan. Lollipop pa. Isa pa be. Sige, kayo na. Last chance. Lollipop. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Faster na ta. Lollipop. Sabon. Lollipop. Tarabon ka naman. Anong tarabon mo? Ang tarabon. Okay na. Sabon. Lollipop. Labada. Sabon. Labada. Asam mo naman na. Naman ako. Sabon naman na. Sige na. Ikaw masala? No, sige. Ako sala. Oh, sige. Labada. Lollipop. Labada. Lollipop. Hindi na ko. Oh, naperde ka. Fail. May consolation prize man nga 5 piso. Kina na. Baka mulat lollipop. Bye, guys. Bye. Ano ko guys? Bye guys.